Maka mari kita selalu membasahi bibir kita ini dengan berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh Besti, oh Besti, jangan pernah kita luput dari berselawat kepada baginda Rasulullah. Ternyata, iyatu massalawae, Bunda, mancaji toi paddoangeng pabbuka parupuseng. Jadi, ku engka cewek monri, engka cewek monri, cewek iyarega janda, ko melo mopi botting. Tapi, iya ko melo mopi botting, Bunda, tabe, silessureng, amalkan ki selawat. Bagaimana caranya, Ustaz? Iya ko to pura massempajang subuh, baca ki selawae akka 4000. Namelo ki tu je botting e. Ah, biasa ngo.